Chicos, hoy me encuentro aquí con Marifer. Hola. Bueno, vamos a hacer el reto de la pimienta. Bueno, es un reto de saber qué estás comiendo, ¿ok? Y perdonen mi despeinada. Bueno, ni tanta. Okay. Vamos a empezar con Fernanda, le vamos a brindar los dedos con este paliacate. ¿Los dedos? Digo, ponte. Bueno, espérense. Ahorita ven. La primera voy a hacer yo. No puedo ver nada. Ok. Ay. Guagua. Mejor voy con mi papá. Espérate, todavía ni siquiera. Tú me dices dónde, ¿ok? Y me dices si me siento bien. Ay, Sí, te sigues bien. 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 A ver, dime cuando ya, ¿ok? Huele feo. Ya me toca. Le podía poner rabo. Es que te ayuda. No es cierto. Sí. Ah, no. ¿Verdad? Se ve horrible el orégano. Ya, no veo. Horrible. Ahí Llevo llevo una. ¡Ay, qué me echas a mí! ¡Au! ¡Ah, mis ojos! Sí. No. Ay, espérate, es que no puedo respirar. Espérate. Y me estoy viendo, ¿eh? A ver. ¿Qué estoy comiendo? ¿Cruz o carne? ¿Cruz? ¿Ya? Abre la boca. No, de este lado. No, ya de este lado. Ahora hacia la cara. Abre la boca. Abre la boca. Es que no me acuerdo su nombre, pero lo colé yo. Lo hice así. No. Azúcar. No. ¿Ya puedo ver?
¿Te rinde? ¿Lo puedo ver? No. Hasta que digas que es. No, tú te quitas De la venda. Y no lo dijiste. Me la voy a quitar. No, pues ya viste que es. No, ya estoy. ¿Qué es? A ver. Es que no me dijiste los nombres. Avena, amaranto, pimienta, cebada, fruta. Y aparte mucho probar para no veo. Ya nos cayó la cuchara. Aquí está, aquí, allá. No, ya. Ahorita la Perdón. cuchara. Espérate. Tú me dices Ya, y el banquito. banquito. Caliente, hirviendo. Si me veo así. ¡Ah! Vainilla. ¡Ah! ¿Cómo sabes? ¿Qué sabe tan mal? Ya regresamos, Marifercita. Sentadito. ¿Qué haces? Nada. A ver, ahora déjenme, le doy. Ya tomé mi ingrediente. Vamos, 2, 1, ¿no? ¿Qué? ¿Ya adivinado? A mí todavía me falta amaranto y capsule. Ah, ya los dije. Endulzas mi canción, le das un buen No, así. cada ¡Abre! Esto Le le doy. azúcar. Y ojal. Sí. No se me tan mal. Pero sí sabe para Azúcar y cal. podría ser mejor. Contigo sale el sol. Personas ¿Sabías que sí te ven como un asaltante? ¡No, cabrón, estúpido! Es que tengo el sabor de la el corazón tan solo con una mirada. Tus besos Guácala, ¿tomaste sal junto con mi cuchara? Ponle. ¿Qué estoy viendo? ¿Qué estoy poniendo? Tú se puede. No estoy poniendo ninguno. Dile a Chuchito que se calla. Vete para allá. Que se calla.
se calle. No, Chuchi. ¡Ay, pues te la nariz! Cierra la puerta. Cierra la puerta. Ya lo cerré. Chuchito, vete ya. Vete allá. Vámonos con la vainilla. ¿Dónde está el día? Adiós otra vez. Bye. Ay.